Бүгүн Саха Республикатын телевидениетын уонна радиотын туйгуна, биллэр оператор Иннокентий Каменев Саха телевидениетыгар үлэлии кэлбитэ лоп курдук 45 сыла буолла. Ол курдук 1970 сыллаах армияттан кэлбит Кеша Каменев телеоператор ассистена диэн дуоһунаска үлэлии киирбит. Онтон ыла кини камератын объективигэр үйэ аҥаара кэмигэр Саха сирин сайдыыта хабылынна. Бу күн коллектив Иннокентий Иннокентьевиһы бочуоттаах сынньалаҥҥа атаарда. Операторы кытта Нюргуяна Егорова кэпсэтти. Миэнэ 45 сыл үлэлээтим бу тэрилтэ. Бүгүн ровно туолла. Күннээх дьыбын. Армияттан тыыллан-хабыллан кэлбит Иннокентий Каменев дизелист, электрик сатабыллаах буолан Саха телевидениетыгар оператор ирдэнэр диэн 45 сыл анараа өттүгэр ыам ыйын 7 күнүгэр телевидение боруогун аан маҥнай атыллаабыт кэмин бу бэҕэһээ курдук өйдүүр. Новаков Виталий Андреевич диэн нуучча киһитэ баар этэ. Специально манна билибиһиэхэ для усиления кадров диэҥҥэ кэлбит киһи. Ол батыгыннара сылдьан дьэ бу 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 маннык иту объектив маннык үлэлиир диили барытын быһааран кэпсээн. Ол кэннэ Саха сирин биллэр киинэ операторыгар Николай Сантаевка оператор үөрэҕэ салҕанар. Үһүс ассистентан саҕалаан дьиҥ оператор сатабылын толору баһылаан үгүс биэриилэргэ, сонуннарга үлэлээн кэллэ. Билиҥҥи оператордар бары кэриэтэ кини илиитин иһинэн ааспыттара. Так оно есть. Кэпсээн биэрэбин, ана сүрдээн астыналлар уонна куруук үбүлэтэллэр. Ол Ганя, бу билигин уста турар киһи, бу эмиэ биир оҕом. Я учуларга начальник телекинге службы диэн этим. Тугу гыналлары бу дьонно хайда устар буоллулар диэн куруук туох интэриэстээх идеяным. Иннокентий Иннокентьевич бастакы президент Михаил Николаевы кытта 10 сыл сылдьыһан республика араас өрүтүн объективигэр хатаабыт киһи. Үйэ аҥара кэриҥэ кэм иһигэр камера да арааһа баара, барыы-кэлии, сырыы да киэҥ этэ. Ол барыта тыһыынчанан километр лентаҕа уһуллан, үгүс кадрдара телевидение фондатыгар хараллар. Оо, билиҥҥи аппаратура диэн билэтэргэ дылы снимай, отдыхай диэби курдук. Урукку эрэйдээхтэр эрэйдэнэ. Ада манна 2 тыһыынча киловаттаах лампалары. Улахан хэпти. Ондуктары соһон, камераҕын сүгээн, пленкаң өссө биир хуумка дьоҕурдайыннаан. Ыйаан көрдөхтө биэни куруук күүрбэ килеттен таһынан куруук. Бэйэтэ сэрии оҕото буоларын быһыытынан Улуу Кыайыы 70 сылын көрсөн Иннокентий Каменев бүгүн Саха телевидениетыгар киирбитэ оруобуна 45 сылыгар бүтэһик күнүн үлэлээтэ. Уһун үйэлээх оператор үлэтинэн хамнаһынан биһиэхэ, эдэр дьоҥҥо, үтүө холобур эрэ. Шеф, спасибо. Наһаа таҕыстыгыт, уһулуннугут, бүттүбүт. Нюргана Егорова, Гаврил Дичков, Саха телевидениета, Дьокуускай.